Añára de asé Rohingya party re support gorí de yián kualer. Toi Arakan Rohingya Salvation Army re support gorí buli hoiyóre group bañdí. Toi group hínor mazé iín ki uggúa Nurul Salimmar group, ar uggúa Dhaktor Yunussar group, ar uggúa Thungfinnar group, ar uggúa de asé Abdur Razakor group, ar uggúa falanar group, Abdur Rashidor group, ende ende bútore bútore asé falla onora. Nam diti ARSA buli hoi nam diyó, nam diti Rohingya buli hoi nam diyó, endilla fán lager mottú. Toi onora meherbani gorí añí uggúa Rohingya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, onora keén asó, gom tom asó né beggún? Beggúne bála bála mocuwara ókkol dór báiye. Allah tabaraka wa taala onora sóiyi mocuwara dólle Allaye kobul goruk. Koi dile de kotá, mukót de kotá óile zodi ham goró dóile Allaye onora hálak goruk. Diyan hotá, yián ar to fottí hoir. Ar ekkán hotá mui háliya lambat ercad dilum, ekkán hotár mazé yar dui side di diriya. Inor mazé zodi onora amol gorí faro dóile onora kamiyab óiba. Onora añára imandar kualais, Rohingya kualais, añára de asé Rohingya party re support gorí de yián kualais. Toi Arakan Rohingya Salvation Army re support gorí buli hoiyóre group bañdí. Toi group hínor mazé iín ki uggúa Nurul Salimmar group, ar uggúa Dhaktor Yunussar group, ar uggúa Thungfinnar group, ar uggúa de asé Abdur Razakor group, ar uggúa falanar group, Abdur Rashidor group, ende ende bútore bútore asé falla onora. Nam diti ARSA buli hoi nam diyó, nam diti Rohingya buli hoi nam diyó, endilla fán lager mottú. Toi onora meherbani gorí añí uggúa Rohingya hísabe ziyán derasa gorí faiyí, yiánor mazé onora buzíyoró beggúne de asé hókor uore awaz do, ham híyanor mazé beggúne taid dibolla, yián óibolla ham goró. Zedún group bát asé, Rohingyattú cótor uore group asé. Group hínor mazé onora zodi Arakan Rohingya Salvation Army re zodi support goró dóile, onora fottí group or mazé Rohingyar bota tuli do, dhákottú. Zodi no dó dóile añára onorar uore añárattú cók. Añárattú onorar cók. Onora Rohingya support gorar buli hoiyóre zodi ziín gorór, inor mazé cók foijjé de étalla hoiddé. Zodi bota yián zodi táke dóile añára onora zedún midiyagiri gorór, zedún group bát ókkol asé, inor bútore, inor uore añárattú fura ekin aibó de. Añára ekin no aiyér kiyólla? Gom gom manúic ókkol saite saile ebbere Rohingyar dóil, Rohingyar hókolla hotá hoán lager, mogor bútore munafek diyan lot fai. Étolla group bát ó ine de asé, ek ek munafekolla eggúa eggúa group baindó né, naki keén keén baindó, naki Rohingyalla baindó, yián to hoi no fari, yián mazé cók aiccé. Onora zodi sóiyi Arakan Rohingya Salvation Armylla zodi group baindó dóile, fura koumolla zodi group baindó dóile, ehón ziyán bota tuli di félaiye, e bota híyan fottí group or mazé eddattú laga diyon onorattú wajib. Tóile koum etminan óibo de. Ehón group or mazé ezon ezon hotá hoile mottor buçur buçur hoijjó, gala gali guli cúru. Tuáñra zodi beggún ek óiyo dóile, ek bái boin dóile, ezon ezonor fitina kiya? Ezon ezon guccá kiya? Ezon ezon hásot kiya? Hétolla sobse foila botagan fottí gurufor mazé tuli diba buli óra acá gorir. Ze hono gurufot, Rohingyar guruf óile, yián bota asé, Rohingyar bota ehón banaiyé, híyan ónora tuli diya foribo. Kiyólla? Beggún sóiyi. Tourat, Injil, Zobur, Kuran. Tourat, Injil, Zobur, Kuran, sairgúa kitab, boro boro kitab, mochúr kitab. Tóile iínor uore ziín amol goijjíl, ziín amol goríyore hótom ói giyói, hítara óde jonnotot zaibou. Te ahérottún uggúa iánor uore uggúa uggúa monsúk ói giyói. Monsúk ói zai baade zodi amottú zodi híanoré dórodde óile, híanor mazé solodde óile, tui kaferor bútore. Tóile híaiyó onoráre hoóidde yían. Onorá zodi sóiyi, right olla, hók olla, Arakan Rohingya Salvation Army re zodi support goródde óile, onorá zedún hókkor group ókkol baindó, ARSA buli hoi nam di diyoró, doódde ARSA, kintu goródde oinno de asé dúka. Híin nogorí, noóibolla. Onorá ARSA re support goródde híanor sabut, Ruáingar bouta ziyán asé, ziyán ni kolma lehá, ziyán bouta banaiyé, yíanor uore beggún de asé, fottí de asé gurúfor mazé, e bouta yían uraibá buli óre acá gorír. Tóile añárar dil itminan óibo, añárattú dil, tuáñra onorár ezzonor biccác no lager. Allaye beggúnore hedayet douk, beggúne ek niyot ek fikir gorí óro. Añára zodi tíaidde óile Allar rahámot añárar uore aibó. Allar rahámot añárar uore aibó. Añárar niyot gorá foredde bana. Beggúne hono thiañ di no farer, beggúne zodi hono ham gorí no farer, eé? Niyottán goró, sáf gorí. Allaye añáráre Arakan Rohingya Salvation Army usila loi añáráre decór malik banaibó, decór hókdar banaibó, añárar de asé ki nam hoó, añárar hókumot, añárar de asé ki nam hoó, añárar din Islamoré cúndor gorí salai fariyum, añárar de asé, keéngorí goríyum de. Yián ekkán dilor mazé tamanna asé de, tamanna híyan incáallah fura óibo de yiánor uore. Ekin aníyore onorá beggúne ek niyot, ek fikir goríyore ham goró sai. Zodi gorí faijjó de óile, fura koumottú ar de asé bútore hósara ziyán niki asé, toroddud ziyán niki asé, yián hótom ói zaibói goi. Toh onorá zedún guruf bát añára así eri age foila, onorá de asé mojlis cúrar mazé yián tuli di fare né sai age. Onorá mojlis cúra hoddé no óibo, Ruáingar mojlis cúra no né. Age yián mazé tulo sai, baade óite beggúne tulibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.